2025 Christmas an kong masapen tuni an ne dinga mi kisagam tai. Bal loi, bal loi, bal loi vo, hung ni tai. Tua hi an ne nang pan ti ve. First a. Pau Khote, amaho family. Lai. Ane vo. Ane vo le. Bana hi. Payal Gina family hi ve. Bana. Pangam. Amaho family. Nung ve tao ngam to nung mi lo. Ane to, ane to. Vohsa kane de. Vohsa mama kadu e. Vohsa. Uni na asa ne o. Kate yo. Vohsa bang tu ya. Mi jat pha em kung. Kung. Mi jat pha. Ha? Ne e. Ni mama de. Tua hi keiho insung. Keiho family. Ne vo. Ha? Pa Lalneithang te amaho family lai. Oi. Mun. Aneo. Chilang hi veng chom mong mong kum set le lai hi. Keiho se hi kikhen khalou na. Kikhen thei lou veng kahi ve. Pa Janglun ne family. Aneo bo gin. Kame, kame. Mi thip chet jeng e. Pa Lungin family. Lai. Aneo. Lian. Ma family hi Lamka langa ma hi. Family se siam na ma tang bou hita. Lai. Pa Kamsem ma family la. Ma tam tau e. Kan ne hoi. Mi khat lo dan. Pa Sailen, ma family. Kim lou lai hi. Nei. Mi thum vat. Pa Lhanga te. Aneo, Pa Lhang. Hoye, hoye. Lai, Pa Lamgin te family. Lai hi, area pastor family hi lai. Aneo, Pa. Ndu am nao? Ndu na. Ai, sa ne o nao. Lai le, Pu Pu, amaho family. Aneo pa. Na le. Bana, Pa Lamlen. Numai hung ve la tong a kap chu. Lai Pa Mangthanglen. Pa Kaikhohao. Bana Pa Satlen te family. Bana Nu Khol. Family lunghel te. Family lunghel te ma he chum chum ma ma he. Kikhen ja jeng ve. Pa Mang ho kap. Aneo, na. Kim lou na lai na. Ma hong he ta ma tam hi ve. Pa Jaminthang te family lai. Golpa ha neo. Asa. Chulai hi le, Pa Thianlam. Ma family. Lai le Pa Liminlal te. Pa Minbei. Lang e Pa Lamthang te, ama hi umlou. Pa Ronem. Ronem. Lai hi Pa Letjahang. Pa Letjahang te. Bana Pa Thomgin. Oh, chu chal chet ni jong la. Thao. Mei khat bou kum. Mei khat bou. Nu. Lai hi Pa Sikhalal family ve ma tam uve. Ayo family ong kap ta. Nangho family. Asa ni ong na che to ve. Lai hi Pa Zara family ve. Ngapa jalang e? Lai Pa Vungkholal. Oh, family. Pa Lalboi family. Bana hi Pa Lunsei family. Pa Kailengkhum family. Pa Sunmang, Tema family hi lai. Lai Pa Mangnithang family. Ane tao. Nang langa ko sa sa ni khat ni dan ha. Ane bu. Pa Sangneo family. Ane bu. An neipi. Lai haosate, haosapu. Haosapi, haosapu hi. Pa lang vetong o. Havi lim ka nge. Ane o. Haosapu le haosapi hi ma. Lai Pa Daniel family. Pau hi tun vai a jao dan. Pa Khupkhalen. Ma ong he tam uve. Pa Lamthinsem. Lai ma ho family. Pa Sima, ma family. Ni vet ndo phat de ha. Pa Mangtinpau, ma family. Nang ve bo. Lai Pa Sima. Simang family. Pa Lalmoi family. Ane ta. Pa Mamang family. Nu va tao. Ma tam uve. Jam hai. Pa Haujon family. Lai Pa Thina. Lai Pa Seipu. Ve nung ve ta. Pa Dohen family. Lai le Pa Chunglen. Ane ta. Lai hi Limang Sunlin te family. Pa Ngamkhothang family. Pa Kapma family lai. Pa tun vai jao na. Pa Chungthang family. Ane o nao. Pa Manglin. Pa Manglin family tin dan na. Nu Mary family. Pa Zoding family. Okay, okay, kam lum hen. Ai, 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 ka do vin e. Nang do, nang do dam. Nom lou. Lunghel le chu. Oh. Nang ve to boy. Ane to. Bana hi. Pa Lunlet. Amaho family. Nole sim. Avarte family. Lai mi pan va tai. Pa Lalpu. Amaho hi mun nia kihom khen. Pa Ropui family hi lai. Va ta, choi. Neo bo. Pa Thangkhosim family. Kong nge, kong nge, hung ve ve na. Oh he. Lai ben an bol phan a phan. Pa Kamsei family. Loinu. Hey, kisa sel ne le, masi. Pa Satlalsim family. Ane wo. Holin sung hoi deuva kikap khalou ta kap nge. Ane tui vo, ken ne chi tai. Chana keiho veng lang, keiho veng lang na va ka mata. Kai sunau? Hane to. Suna bon na.